Birta kalang rapet aratu ana pansim aprang sinil hinpen kardom apa cerilo kardom non birta kat hanpon jibang nili jit kramsa non birta thepi langpon sinang APSG NGO amai phu barim jam hansei lapan ke akon chen bang barim pitorti so to phan arpu pen pasun Singhason Welfare Society atum pen than simu mai pe de ponsi kuthi pi long sabi pangthira sai ke klempon Inut chainong chong hupon abang phu bang bukla rai kom sai kiri ding ka chingnang Forum for Hill Autonomous State Movement atum pen pharengkia mai ka nipon Tomon arbi ki thike japa jokpensi amri mesi consensi ke parlapon sil dhambada jeles mother ahem tomon japan rai non birtang tonpen puthot langpon sinang Aruni phai kri hini ani APSC NGO tumpen pharengkia mai ka nipon labangso pharengkia ma long APSC NGO mai phukimi bikhrom rong pharpen kaning jepon na tengki APSC NGO bari ma mai phu jem hanse lapen bari ma konchunwang petorti so open NGO tum ki claim ke dam nang chia puthak sami alang li tum ki ting ne detsi ka prega sai si claim pon throng lo la ponchut kalisi APSC NGO seng det pen ki claim ra pet jia phata chingki chingwai amai mati executive mais tami pe de pon pe pin lang APSC NGO tum bangki rong rub long ka chingthura sai mu si ki claim pon nangji bon sami alang li tum bangki political party tum phan mate rachari tum phan ke sor sardu na sai si claim pon throng lase alang li tum bangki APSC NGO ron kar kan pon ajok pen si alang li tum bahni phan sami arpu pen pasun nang kok lu lasi APSC NGO aprang ke japon linji lapan ke lapan si pangtang pon thuji aphan bangki akimi mai phu bikrom rong phar lapan ki akimi kon chun bang viki rong hang tum ban si arpu pek pon chulo ke damtan kita nilitum dolo APSC NGO pu hala bang so hut pen tame nilitum senglo hala sut ke seng tame ad hoc committee CD polo hala sut bang ke president ke jamhan silo president la ke Peter Tisolo dasi hala so seng that pen ESTC la pen APSC atum tingrum si from for hills autonomous state movement pu from hala dak seng polo taralang so long dasi hala dak seng that pen non make hini do koglo from la pen APSC NGO amasi not make nilitum make dak APSC NGO si chido thiblo lasi alang litum phan jema se la pen Peter Tiso phan ke alang litum make from long si pedowetlo lasi along so por alang litum phan pesang nakoglo laso pena thesi lasi pini litum akimi hoi pen kebang nakok bangke lahando alang litum phan pachini bangke la pen nilitum ke lake 1960 ningkan 1960 pen I act na sin litum la bangso NGO decision dolo lasi la so teng pesi NGO tumakam ciklepo athe rong ropalong ilatum Karbi Longri atok anu same ke backward to piklan to war ke ledim dolang ring ke ledim dolang me ke ledim dolang lahe putak same nilitum Karbi Autonomous Council pen tame chingki chethamsi hala rong tumhan ke rap nai diason ke pali dam nai diason lahe kam si nitum claim piji la pen nitum akapre ka song sorsa ponji akapre ka song ki ponji ke nitum thangnap tame lasi nilitum NGO hoi pensi labangso akam ci claim ko pusi pini labangso president pen nam teman chophalo lasi jongpon jam sanse alang lipan mai pu se pekpon lapen adun thu kongchon bang pitar to suban se mi pekpon lo lase pini penang to phan ne to mahin pen pisang pon lo lapen ana tom APSC men pen konane kopini APSC men en pon pen kopini jongsi kache ton tia son doko ba kopini lit ang lit jara kam sami by chance claim that pulote ne tom APSC hoi pen bangke responsible abi pusi kado e pasame than paklar ponlo apene tum kado e pasame pachini lo ne tum lage NGO ne tum rong rup paching thor je phan ne tum thedung akam ne tum na tum athang no chichak pon edune stame tum un anpen kaching thor thelang hawara phan ne tum un anpen bor ipon po apene tum NGO ben ke claim pon nangji ko pipia ason do an ma bangene tum un an rara pharman ne tum un anpen bor ipon po si lamchak same chi pipon lo mai phu lage bikrom rong phar lapen pongchon bang lage nili methang lo viki rong hang de vice president thengbeng leng lapen ke binod be lapen assistant secretary dimian se pi lapen secretary godram be
APSC NGO atum ban ki non ma ki majok political party pen semi alliance avi lapen ki ASDC atum ban semi non anta alliance avi lang lapen ki APSC NGO atum ban ki arno teng ban si chiklem un joji mane political party atum phan ki pudun tot lapen ki kangkir ji aronta avi lasi APSC NGO atum ban ki NGO aron teng ban si chiklem pon joji pusi labang sup hereng ki amalong APSC NGO duna mai pu thing beng leng ban pa chini pon 1960 arona teng masih itu registration kuri lo nasi laso teng ben kuluten nitum ke sorkar fan nitum agency claim lo nani Karbi Longri Abirta nani bene lason bene ni yang lason bangke nitum ke sorkar agency nitum claim lo ne atin nitum ke damtang apor ASC tum ben nitum bisi committee seng lo ferom wala so ferom lo sakha so nitum da dulu sitame hala so ferom pen alang nitum ke claim non bangke NGO pan itu man kedamtang presiden secretary tum NGO kamang citene dersi herama kamang si claim rom lalu putin itu NGO society ek ha ke claim ning aron bang itu citing ni der sekolah soteng bolte nilitum pan bangke mofit sorkar tum itu manang ne bolte nilitum NGO ki claim ning akam cipen predet sedang na koi nang itu aso putaksi non ekidin pan alang tum pan bangke at bang pasangkop si akimi pan sinon ad hoc committee pini bang muai der aso putak bangke je society e karena teng masih non itu bangke aso NGO bangke putot claim tu fansin itu ko cing untuk opini nanti dalam so NGO ke seng itu yang motif yang break karena tapi non bang opini ke break kali hemprek pan tu bang hala so bangke ni tum la APHLC pendet le hemprek pan ke bang kali hala so bangke NGO ko mati NGO ko te la so NGO long ke hoitu kongres amoni ta do ta hai lo APHLC amoni ta do ta hai lo ASC amoni ta do ta hai lo la so long penta itu cerap pedra moho la so itu hala ditula from ke seng long kan itu na do do no mati la lo te hala hemprek ke hang long ta isi yang deng bangke itu na cerap na ko fansin itu hala so ta cingmai tapi itu det pen hemprek hang nang pula kali kasi la so puthak bangke kadoi panta mane pamang hunang nelo la se itu bangke la NGO society e karena teng kasi itu bangke pini pen bang itu kam ciklem sin itu kadoi panta pangtak lamai pu pen konsul bang barin kala ali NGO arona kandet ya lo dili tuma NGO arona teng pen kam ciklem ke der pose alang tuma ikedin pasangkok bayar dak non bangke mane kam tham bang kali alang tuma ka pasang jong se alang tum jong si aning hang kote hala from bang si paklem ber nak bang sini tum ben bangke resolution tum bang di der Singhason Welfare Society tumpen spatir pi ponsi aruni phai kri hini ani chithan simu mamai pedopon lapen kuting pi along semi kipang thira sai semi klem pon thu Karbi Singhason Welfare Society amai phu ojai be pensi mai phem phu pon lapen kon chunbang Francis Milik pensi aluhi tumpan than pachini pon thu labang so malong alihiaman ben keraf hamadi Karbi X Revolutionary United Forums amai phu P Diliterang kon chunbang longki be spokesperson thong teron kongkat teron Ram Rongpi Finance Secretary Longbi Ingti spokesperson John Tendon Teron atum chitong dun lapan ki aparim song chokalong klembang phubang phie tumpen jongsi kupini ke sung dokok lupatang te keraf atum phan birta pilu patang te keraf atum pen an bege chirap chu tudun ji busi labang so mailang smi lam chak chi pipon pilin tum Singhason klembarim atum pen ka tingi thamang lahan je kedam tang 2021 4 September ani ni tum state government la central government kadua autonomous council apeng song throk ka chingrum atum pen ni tum lamdon che tok so lamdon ko che tok lo ko an ma ni tum la so close wise aputha rabdin pen ko pachat so implementation aputha kalam so lam tha kilo apeng son pen bang tu atum do an atum pen ilitum son si ka bureng jima ko son si tum neng si do pen ke bang di lang apor hot ko son si krem nang ma dam nang jima hala so lam thia tak lam ti sebenarnya tu macam asni tum dak aku heno itu di hari di pereng te kang lo je kurang bilang por hut itu ning si donang ko sorkar benang kerap nang ke padir hamu anda me anu tin phanda me sarana pote sarana lo mang ko
rồi hôi alam thế cái chính kỳ phát sinh chụp pin đá vàng nó là hay nó alam thế vàng nanang litum la là bạn cái giờ xem mấy halas số por bạn cái là pula hai nilitum 2021 4 September ani nilitum kapila puji namdon ceton lo cetok dia apa bang ke 9 September ani bang ke nilitum BJP asong long cingbidun lo people sini tum BJP asong long cingbidun mapulo na close voice aputhakan koson si officially prabin ke pacat jima udah soal kemat habis sini tum cetok dulu apa sini tum BJP asong long cingbidun dia apa bang ke nilitum ta tiket ke hang kadim kadabi kemang so bang ke ada kong kok so si hang si hang apa sini tum song sok atum hang pak sok gitu BJP asong apa kita ta song sok pen ni tiket hang no ta ipak kalong kan no kemana itu ke thur lo kemana itu thur thelo la lebih lagi lam deh sampai pini anda me thur thet atum thur thet lo thur atum thur lo sampai pini anda ni tu ke soal thang lam te bang ke thang nata ne uci dan ada deh long le deh sekarang tujuh lang por hut BJP asong ahin pen tiket dang pi yang pipi ke lagi BJP asong atum alam lo Lalu, kalima, ni tentang election tour pen, racari yang hoi ini pen, rat hanya celang, rat hanya kami klempi, asai hanya sama thado lo. Ta, politically ni tentang rehabilitation abu jalo, apa sih ni tentang pini thanga abu jalo, nanti lo. tala Jasimet kerap, bubang ke lah no je, songtrok mata dui klap isi asong selam lo. Isi asong seram lo. lapen kaprek constituency pista me isi United Farm. Kaprek Cingrum isi anu deng ason. Umbrella organization of wah siapa son. Song sopan cingrum isi asong amhang patek. pathek thulo Singa sona hawa along ke tu song trok along members pini chitong rapet akor kudeng pi along ma jok la ki jui phanawang pu wai fits tami ki pasur tap te deji lapen ki bun ke ter huis tamai ki war hok cho chere ji lapen sisa huis tami ki war tap te deji aphansi singhason welfare society of bidisar butho intipen chuning ripon Tenan la pulang cari dun bom lai itu singhason dokter lang ter dokter la itu na dokter ai rong berong thak pai sab la hai te dokter ai la puson lang dun bom lo tamane isi sport long pene nane pene mat public chingru madim long kulate isi arong aji family da duji pene student da duji aro student da sarpi sarpu tun da duji bi gisi da dei mat amase lai lang cari dun bom mo masi pene chelang da son da thek long lo son pene chelang da ya no da son da thek long lo masi lai kelang cari duni kimisen kimi etpen mane include pen discipline pene sing thi jar pen lai kelang cari duni masi tum lai welfare society pen lai pat thek la pen plus non ki turmio we tum stame non ki turmio we tum stame mane kachali hin pen punoi prega hin pen punoi ba arapi kene kari kang rang ke hol mustame lai mane kachiri thek lai kelang dun cari masi tum kadu ko bela singason kang ni tum la song trok klembari ni tum anting wai ching sai si ni tum la so welfare society ke amhang pathek Bukla police station sa long ke do rekom sa ki etum bent ani wangs tami Bukla police station ke parlopot angkang along ke ton ke lang kidi ke kruga sai ke klembo ma son thak taksi kedam tang aruni phai chris yanis tami rekom sa ki etum pen ke ton ke lang asai ke klembo ma porohut ajo julu apor manja pen doboka anat ke dam bom ihum Maruti Swift akar AS01GD 6020 aphant Raikom sa ki etum pen ke pasang don ji aphan borilo bon semila bang so akar ke pasang ji kalisi aphiong pachat ong ason si thek pon long lo lapen Raikom sa ki etum semila bang so akar pen chainu ke chong hupon du ta thek bu ka honde ke du jok pen si Raikom sa ki etum ta aphi pen arplung dun lo bon semila bang so akar bang ke pasang se dera jok pen si sai jok je pen Raikom sa ki etum seme heli amupang jar dun ang kok lo lapen labang so akar long pen ka chi thap dun ini bang phupanta Raikom sa ki tum pen spari deng pon long lo lapen bang so akar long sami chainong chong huji phan ka bor ipon jonia chainong sami long pon lo labang so chainong pen ka chenang chek abang phu Musidul Islam Nagaw district asor pu si pang thek pon lapen Raikom sa ki tum pen labang so chainong lapen ki ka chenang chek abang phupanta spari deng pon si karjupater tawa sai si deng pon bom lo
lapan labang su chai nong long chong hudud non bang ni tum dolang alang li tum kya dim klong pen mal si ka jui pusi ka chenang chega bang phu pen pachini pon lo raikom sa ki tum pen non marke labang su kiri tar le sai semi deng pon bom lang aruni phai kre hini ani forum for hill Utama state movement atum pen ASDC sai hemlong pherengkia mai kani pon Karbi Longri pen dima so hemprek apartment forum for hill Utama state movement atum pen Karbi Longri pen dima so hemprek apartment kangkir semi phat pon lo bon semi MP MLA lapan ki Karbi Longri Tamas council atum pen semi jumisen alam kewant MP MLA tum ans sami sessions along semi lam jai dun pu lapan hemprek apartment alang litum ta nang ti song pidun pu pusi lam chak long pen a jok pen sila bangsu kangkir semi malam so phan chen pon tu lo jong sa alang litum pen la bangsu cyclem pon pe dele potang ti ke bang silang ani bangki indefinite semi kangkir semi phat pon thunang kok plus non malam so phan la bangsu kangkir bangki suspension pon dele pusi forum for hill Utama state movement convener jem hanse pen la bangsu phrengka malong pen pachini pon pachini lo niltum bon call lo 13 ani setame nitum ke bon ke call alam ke ke semera bang ke autonomous state mate article 244A labang so alam kaching wai vedet pena posi ni to bang ke bon call le lo setame kurang thu government of Assam and local government fansame ate bima netung labang so autonomous state ke hang alam netum ching kinangi ching wainangi chethanangi chimunangi lale le punante autonomous state same longle laso masi niltum nonabangke mesen alam Assam government ben same longlo la pendak local government mada autonomous council ben dalonglo la penil to MP Mr. Amor Singh Tiso pen same jumisen alam longlo la penadak niltum IMLA Dorsing long hang pen same jumisen alam longlo legislative assembly long same alangli niltum of farman adak nang song people adak nang dan people lapan adak lam nang pon people parliament long same niltum of farman nang song people ko bangsi alangli same nang dan people bangsi jumisen alam pen itu mang thano laso pena phi same ladak autonomous council asim same pulo nitum ben same nang chirabun po nang chetodun po lapen nitum council ben same nitum dak session nang pe pass po autonomous state aputha lapen neme thawa mata thur si dak asama chimisar pencheng lok do an konana ne ke chingki nangji atum benta nang chingki pidun po bangsi jumise sia commitment iselam theri tu manang pidun lo lasi nitum da munthi thu lo matha thu lo athebi ma edum sarkar pe nongsi kachedan chot kachedan rong pulote itum bangke akimang bang chunchidat po boss me through dialogues through negotiation kaching wai pena joksi niltum make mang sami chunji lasi niltum bangke donke sarkar pe chigilong po pen sarkar nang chingki po alam chak alam the niltum long nang pele etlo na niltum wan elo lasi patumi amai long niltum final discussion dolo niltum ke patumi anta bon ga withdraw ya phan niltum matha the samelang tu pen chingki chingwai lo alangli lam jume sen wan lo Guwahati pen lasi jume sen alam ke wan pen joksi jengsi alam thia bangke nitum labang so upon bangi chi withdraw pugali suspend temporary suspension bang se bigolo monitum jongsi sarkar ang chiki kiret pulote puthot nitum ako la sobon bangi call suji ko bangta nitum patumi amata hadak lam klar dak pen pudun daklo anun daklo Nizang Karbinglong lakhai hini amri MSC consensi ke parlapan sawai along kedam tang ni phai kep arni to monarvi ke thia jok pensi sidha mother arong amekar jealous mother ahemt to mon chapi railo labang sobirta long pensi kedam tang aruni phai krisi ani di opsing maslai vidisia servant sart helekthi amri BCP mandol amaipu Anthony Kramsa atum pen chenglok amri block video atum kamra sideng ponsi hemsu pipa jirpon po busi lamchak sami chakti kanglo lapan aruri phai kri hini ani pherengki atum adilung atum pan sibika humria sai sami deng ponlo tomon arvi ke the hud pensi angtona ham sami hengdun thailo laso ajok pensi alangli tum ningkan esek pen ke chuji asok sang lapen ki ape ripen chenglok usumaratum kitab pen chenglok kenang sot documents alo anta chamdun thai si hengdun lablo lapan sarkar atum pen tong se ko pen kerap pajur dun thekthi angkun sami rongarat tum thurpak pen si kerap pajur dun thegapot
la bang su tomon ke chapen ki sung ke boret jealous mother hen ben sami rong ra tom phan ka churu pa jirpon amri pen hemari bangrum Karbi Longri Abirta. Pine Abirta ki lan sikyang ton paning lo si domi thakmi kardom.